So this is working. I hope it is. Hello, hello. Let's turn this on. Let's turn this on and turn this on. We should have me. We should have Cubase, and we should also have new top text there that says what it is that I'm doing right now, which in this video is going to be about how to comp vocals. And comp is like an old word, like an ancient word where recording was done on tape, not digital, and then they would like compose, like literally cut and paste and composite, like put them together, different takes to make a final video. Now, my approach for comping, this is, by the way, this is it. This is the main vocals. As you can see, there's going to be a lot of empty here, which is going to be the harmonies, the backing vocals, and all of the little like ear candies that go on top of it. So let's just hear everything. This is flat. No, I've just put these 3 lines and I've connected them to this little guy, which I'm going to color green, which is the group for the vocals. Amant, une promesse, un signe, quelque chose qui nous relie au passé. Sans tes ailes, c'est facile de te toucher, c'est facile de te trouver dans mes rêves. Un jour, je te sculpte dans mon âme, je t'insufflerai la vie, et tu peux vivre pour toujours. Pour toi, je crée des histoires, je crée des vies, et tu peux vivre pour toujours. Pour toi. Alright, what I'm going to do is I'm going to now automate, because I heard some inconsistencies. I'm going to automate like the vocal volume based on the words and the phrases and the sentence. Let's just see. Amant, une promesse, un signe. So this is a little. This does not have the same volume as this one. So let's fix that. What I'm gonna do is I'm gonna add an automation track here and here. And let's just raise this a little bit, like maybe 2 dBs or something. Amant, une promesse, un signe, quelque chose. Amant, une promesse, un signe. One other thing, instead of automating everything, one other thing we can do to make our lives a little easier is to just chop the vocals and then boost them when they're needed. Amant. For example, this first word, which is literally the word in French, mot. Amant, une promesse, un signe. Amant, a little too hot. Une promesse, un signe. Amant, une promesse, un signe. Quelque chose qui nous relie au passé. And this needs a little bit of love. Relie au passé. Maybe I automate this. Relie au passé. Let's just adapt this to Zoom. Quelque chose qui nous relie au passé. This needs a little bit of love. So what we're gonna do is we're gonna do this. It is 2.34.
Actually, let's go as high as 2.5. Let's do 2.5 dB here and 2.5 dB here. Chose qui nous relie au passé. I think it's better. Quelque chose qui nous relie au passé. I like it. Sans tes ailes, c'est facile de te toucher. This needs to be a little bit louder. Sans tes ailes, c'est facile de te toucher. C'est facile de te trouver dans mes rêves. All right. Let's crossfade this. Rêve. Un jour, Good so far. trouver dans mes rêves. Un jour, je te sculpte dans mon âme, je t'insufflerai la vie, et tu peux vivre pour... Et tu peux... Et tu peux... There's a little bit of a... Et tu peux vivre pour toujours, pour toi. It's a little bit of a... Like a... Et tu peux... A little bit of a plosiveness. Et tu peux vivre pour toujours. Ah, it's taken. I can't really fix this. It doesn't really impede. Et tu peux vivre pour toujours. Pour toi, je crée des âmes, je t'insufflerai la vie. Et tu peux vivre pour toujours. Pour toi. Alright, I'm okay with verse maybe a teeny tiny bit. Like here, maybe it can go slightly 1 dB higher. Un jour, je te sculpte dans mon âme, je t'insufflerai la vie, et tu peux vivre pour toujours, pour toi. Alright, I need to kill the breathing here. Pour toujours, pour toi, je crée des histoires, je crée un monde, et je ne laisse personne entrer. À toi, je promets le monde, je promets Yeah, this needs a little bit of love here. le monde, et je ne laisse personne entrer. À toi, je promets le monde, je promets le ciel, je te promets tout ce que tu désires, tout le monde, je promets le ciel. I think after the breathing, we can like up this a little bit more. Promets le monde, je promets le ciel, je te promets tout ce que tu désires, tous les jours. Alright, we don't need the breathing here. We don't need the breathing here. It is a recording. It's supposed to be as polished as possible. Que tu désires, tous les jours, je te chanterai, je te promets tout ce que tu désires, tous les jours, je te This is a little quiet. ce que tu désires, tous les jours, je te chanterai d'amour, tes prières et l'amour sera la seule trace qui restera après nous. Tous les jours, je te chanterai d'amour, tes prières et l'amour sera la seule trace qui restera après nous. Quand le monde fou restera après nous, We can use a little fade out here. sera la seule trace qui restera après nous. Quand le monde fou enfin nous trouve, je serai parti après nous. Quand le monde fou enfin nous trouve, je serai parti, mais toi This can be a little louder. restera après nous. Quand le monde fou enfin nous trouve, je serai parti, mais toi, tu seras là pour toujours. This needs to be a little bit louder. Obviously, there's going to be a lot of reverb here. Le monde fou enfin nous trouve,
je serais parti, mais toi, tu sais. Now this can be a little bit louder too. Like 1 dB. Le monde fou enfin nous trouve. Je serais parti, mais toi, tu seras là pour toujours. I like this. Let's go for second verse. Un ange, une fleur. There's a huge level drop here. Un ange, une fleur, une larme. Ma vie sera entre tes mains demain. Yeah, this needs a little bit of love here. Un ange, une fleur, une larme. Ma vie sera entre tes mains de marbre. Tu sembles faite entre tes mains de marbre. Tu sembles faite d'argile et de pierre. Mais pour moi, tu es la vie elle-même. All Un right. jour, je te sculpte dans mon Yeah, we have a huge level drop here again. Un jour, je te sculpte dans mon âme, je t'insufflerai la vie, et tu peux vivre pour toujours. Pour toi, je crée des histoires, je crée un monde, et je ne laisse personne entrer. À toi, je promets le monde, je promets le ciel, je te promets tout ce que tu désires. Tous les Did I forget to fade in? toujours pour toi, je crée des histoires. Vivre pour toujours. Pour toi, je crée des histoires, je crée un monde. Et je ne laisse This needs a little bit of compression here. personne entrer. À toi, je promets le monde, je promets le ciel, je te promets tout ce que tu désires. Tous les jours, je te chanterai d'amour, tes prières et l'amour sera la seule trace qui restera après nous. Quand le monde fou enfin nous trouve, Yeah, this drops here dramatically. It needs to be a little louder. ce qui restera après nous. Quand le monde fou enfin nous trouve. That is not a good place to hold on. Quand le monde fou enfin nous trouve. I think we need to, Monde fou, after the word monde monde fou. here, maybe we can do a little bit of an aggressive pop. Quand le monde fou enfin nous trouve, je serai parti, mais toi, tu seras là pour toujours. Alright. Amour, une promesse ainsi. Amour, une promesse insigne. Alright. Took us almost 15 minutes to comp the main vocals. Amour. Now, let's see if we can make them pop a little bit more. So, first off, I think the first thing we need to do is to model it to make it sound a little bit more shinier. For that, let's use my Antares mic mod. We used again a 2020 on this, and let's model a Neumann U78 Gold, my favorite. Une promesse ainsi. Like 25. Quelque chose qui nous relie au passé. I like this. Next step is going to be a little bit of a EQ. Let's make it a little bit subtle. Hello. Cubase. Do you want to? No. You don't believe in
EQ? Hello? Do you run other plugins? So it's just okay, my fab filter does not want to open for some reason. Let's see what we can do. Are you okay? Is it only on this channel that it can't work? Okay, so apparently my fab filter is not gonna work. Let's reset our plugin, see what happens. It's probably gonna do something bad right now. This is probably gonna break everything. Let's see what happens. Maybe I should close Cubase and open it up again. We'll see. So 0 new instruments, nothing new, everything is fine. Let's go. Pro Q3. No? Okay. Let's let me close Cubase. I don't want you to see my desktop because I'm hiding secrets. Let's open it again. Okay, so Cubase crashed while closing. It could be a good thing or a bad thing depending on how you look at it. I'm gonna reset it. I'm gonna reset Cubase and have it reload everything. It sometimes happens with memory leaks. Things like this usually happens with memory leaks. All right, I open Cubase again, and do you think it's gonna work? Let's go. Pro Q3, come on. Yes, we got it. All right. I love the vocal lead 1. It's really something. Or vocal, what is 2? Vocal lead 2, it's one of my favorite like starting points for EQing for vocals. Obviously, I'm not mixing the vocals right now because you need to have it in the full context of the mix, but maybe I should do that. Maybe I should like port this into the final project. Why not? Instead of this. I mean, that project is gonna be super heavy, but we'll see. All right, I'm gonna make this as my placeholder. I'm gonna open the let me open the other, like the main arrangement. And let's not activate this. Now I have 4 like dummy vocal lines here. Hopefully 4 is going to be enough. We are going to like bring this down. We are going to copy everything here and paste it here. Is it good? Is it not good? Let's find out. Let's close this. Let's open a new Cubase, like the mix project. Turn it on. Obviously, we need to start mixing, so it needs to be turned on. Cubase, hello? You don't want to play? What do you mean not connected? What? What's going on? Do you hear me? I mean, you hear me. You don't hear Cubase because Cubase is not connected. That is very weird. What is going on again? I love this loop back. I love this loop back. Okay, so our monitor is this one, which is output 1 and output 2. Our loop back is not connected. We can't change it, obviously. Let's make this into default. Nothing changes. Just because my output is not connected. What sound card are you detecting as my main sound card? Driver number 1. Which is my SSL. It is a 4416. And this is also 44. Driver number 1. This should work. Why isn't it working? Is there anything else open? No.
So Cubase, work. So we don't need inputs. It doesn't let me. Oh, sure, no problem. Now, my monitor is not connected because it doesn't have anything. It does not want to work. No? What is going on? This must be really fun to watch. I think my Cubase is just being weird again. Or maybe it doesn't know, I mean, it doesn't have any routing. Okay, we can fix this. Why doesn't it let me connect? I don't get it. Why doesn't it let me connect to output 1, output 2? Okay. It's forcing it to play nothing now, as you can see. I think I know how to fix this now. Hold on. Don't connect to anything. Hold on. Connect everything to stereo. Which means now it should not play because it doesn't have anything, and it should play now. No? No? Nothing? I'm fixing this. Give me a sec. Because I know how to fix this. I know how to fix this. It's very odd that it does not want to work with me right now. Un jour, je te sculpte dans mon âme. Alright, it was just a routing problem. Okay, do I have Cubase here? Yes. Now I just need to replace like the vocals or place them in the correct place. The right place? Okay. Apparently there's already some plugins here on the vocals. VX. Where is my vocals group? Group. Okay, vocals. What do I have here? I only have a nectar. Let's add a mic mod here. Because I can't live without my mic mod. Maybe an addicted person to this. Neumann U87 gold with 25%. It adds a little bit of it adds a little bit of a character. Let's EQ this. Now, are you gonna work EQ or are you gonna be weird? Okay, alright, nice. Let's go with my favorite vocal lead 2. We're gonna begin with this. Promesse un signe, quelque chose qui nous relie au passé. Sans tes ailes, c'est facile de te toucher. C'est facile de te trouver dans mes rêves. If we imagine all of the instruments are mixed in the correct place, and this means un jour, je te sculpte dans mon âme, je t'insufflerai la vie, et tu peux vivre pour toujours. Pour toi, je crée des histoires. it's not connected anywhere, is it? This is connected to vocal VX. Oh, sorry. Je crée un monde et je ne laisse. The blue line is I think the blue line is all of the guitars. The orange lines are all of the the other way around. The blue, like the blue spectrum, is the vocals. The orange spectrum is guitars. Espère son entrée. Ideally, you don't want these ones to be masking each other very aggressively. Toi, je crée des histoires, je crée un monde et je ne laisse personne. Honestly, the vocals, like the main vocal, is sitting very, very well. Son entrée. Oh, this is mute.
Okay, I think I know what the problem is. This needs to be in VX, and it needs to be also center. This was for a dummy, like a not used back vocal. Toujours pour toi, je crée des histoires, je crée un monde et je ne laisse personne entrer. À toi, je promets le monde, je promets le ciel, je te promets tout ce que tu désires. Tous les jours, je te chanterai d'amour, tes prières et l'amour sera la seule trace qui restera après nous. Quand le monde fou enfin nous trouve, je serai parti, mais toi, tu seras là pour toujours. Toi, je crée des histoires, je crée un monde et je ne laisse personne entrer. À toi, je promets le monde, je promets le ciel, je te promets. I like this. Et je ne laisse personne entrer. À toi, je promets le monde, je promets le ciel. Now we have somewhat of an EQ here. Je te promets tout jour, je te chanterai d'amour, tes prières et l'amour sera la seule trace qui restera après nous. Now we need a little bit of a compressor. It has a good preset, this plugin, for starting with vocals. Quand le monde fou en It immediately adds a lot of character. une promesse, un signe, quelque chose qui nous relie au passé. Sans tes ailes, c'est facile de te toucher. C'est facile de te trouver dans mes rêves. Un jour, je te sculpte de mon âme, je t'insufflerai la vie, et tu peux vivre pour toujours. Pour toi, je crée des histoires, je crée un monde, et je ne laisse personne entrer. À toi, je promets le monde. I got a little bit too high. I'm doing too much high here. Un jour, je te sculpte de mon âme, je t'insufflerai la vie, et tu peux vivre pour toujours. Pour toi, je crée des histoires, je crée un monde, et je ne laisse personne entrer. À toi, je promets le monde, je promets le ciel, je te promets tout ce que tu désires. Tous les jours, je te chanterai d'amour, tes prières et l'amour sera la seule trace qui restera après nous. Quand le monde fou. Yeah, we're gonna need a de-esser here. Definitely we're gonna need a de-esser here. Enfin nous trouve, je serai parti, mais toi, tu seras là pour toujours. Restera après nous. Quand le monde fou enfin nous trouve, je serai parti, mais toi, tu seras là pour toujours. Restera après nous. Quand le monde fou enfin nous trouve, je serai parti, mais toi, tu seras là. Here is a good place for a de-esser. Là pour toujours. Now we need a reverb. Let's just use the standard reverb we have here, just to test if it works. Sans tes ailes, c'est facile de te toucher.
C'est facile de te trouver dans mes rêves. No. Un jour, je te sculpte dans mon âme, je t'insufflerai la vie, et tu peux vivre pour toujours. Pour toi, je crée des histoires, je crée un monde, et je ne laisse. I needed a little bit of a high cut low cut on the reverb because it was adding a little bit of undesirable Espère highs. son entrée à toi. Je promets le monde, je promets le ciel, je te promets tout ce que tu désires. Tous les jours, je te chanterai d'amour, tes prières et l'amour sera la seule trace qui restera après nous. Quand le monde fou enfin nous trouve, je serai parti, mais toi, tu seras là pour toujours. Ange, une fleur, un ange, une fleur, une larme. Ma vie sera entre tes mains de marbre. Tu sembles. My piano is not connected to anything. Un ange, une fleur, une larme. Ma vie sera entre tes mains de marbre. Tu sembles faite d'argile et de pierre, mais pour moi tu es la vie elle-même. Un jour, je te sculpte dans mon âme. The bass is not connected to anything. Un jour, je te sculpte dans mon âme. Je t'insufflerai la vie, et tu peux vivre pour toujours. Pour toi, je crée des histoires, je crée un monde, et je ne laisse personne entrer. À toi, je promets le monde, je promets. The vocals in general are a little too hot. I'm blowing their general volume and hope that the compressor compensates for it afterward. Un mot, une promesse, un signe, quelque chose qui pour toujours. Pour toi, je crée des histoires, je crée un monde, et je ne laisse personne entrer. À toi, je promets le monde, je promets le ciel, je te promets tout ce que tu désires. Tous les jours, je te chanterai d'amour, tes prières et l'amour sera la seule trace qui restera après nous. Quand le monde fou enfin nous trouve, je serai parti, mais toi, tu seras là pour toujours. Maybe a little bit of a slapback delay, and this vocals like is pretty good. The way I like it. I don't like it. I don't like too much. Obviously, the vocal has zero tuning on it. I just out of curiosity, I wanna put an auto tune on here, just to see if it's if it is. I don't think I've sung in a very super out of note way, but we'll see. Alright, retune speed is gonna be like middle way. Flex tune is gonna be like 30. I have vibrato and humanize it if it's necessary. Let's go. Un mot, une promesse, un signe, quelque chose qui nous relie au passé. Sans tes ailes, c'est facile de te toucher. C'est facile de te trouver dans mes rêves. Un jour, je te sculpte dans mon âme, je t'insufflerai la vie, et tu peux vivre pour toujours. Pour toi, je crée
crée des histoires, je crée un monde et je ne laisse personne entrer. À toi, je promets le monde, je promets le ciel, je te promets tout ce que tu désires. Tous les jours, je te chanterai d'amour, tes prières et l'amour sera la seule trace qui restera après nous. Quand le monde fou enfin nous trouve, je serai parti mais toi, tu seras là pour toujours. My approach for using auto-tune is that, first off, everyone tunes. It is very, very rare to find a music in the mainstream that does not have some sort of an auto-tuning, even on instruments, believe it or not, sometimes. The idea is to make sure that it's not heard. It's not changing the vocals for it to be super artificial. That's the idea. It can be this. À toi, je promets le monde, je promets le ciel. See, this is artificial. You lower the retune speed and you add up humanize, meaning that let some of the off notes through. Personne entrait. À toi, je promets le monde. This way you don't really hear any artificial stuff and it works. Je promets le ciel, je te promets tout ce que tu désires. Tous les jours, je te chanterai d'amour, tes prières et l'amour sera la seule. I think we need a little bit of a slapback delay and we are good to go. Do I have a delay here? I don't have a delay. Let's add an effects channel here. And I'm going to use my favorite delay of all time, which is timeless. Obviously in stereo format. And that's going to be slapback. I don't know. Maybe I've listened to old songs a little too much, but there's just something about slapback delay that I feel it adds a little bit of character. Une promesse, un signe, quelque chose qui nous relie au passé. Sans tes ailes, c'est facile de te toucher. C'est facile de te trouver dans mes rêves. Un jour, je te sculpte de mon âme, je t'insufflerai la vie, et tu peux vivre pour toujours. Pour toi, je crée des histoires. I like it. It's a nuance. Crée un monde et je ne laisse personne entrer. À toi, je promets le monde, je promets le ciel, je te promets tout ce que tu désires. Tous les jours, je te chanterai d'amour, tes prières et l'amour sera la seule trace qui restera après nous. Quand le monde fou enfin nous trouve, je serai parti mais toi, tu seras là pour toujours. Lower the vocals volume half a dB. I think it's sitting very well in the mix, but it's a little too loud. Un ange, une fleur, une larme, ma vie sera entre tes mains de marbre. Tu sembles faite d'argile et de pierre, mais pour moi tu es la vie elle-même. Un jour, je te sculpte de mon âme, je t'inscris. Yeah, here is a little too loud. Un jour, je te sculpte. Maybe you can calm down a little bit. Le même. Un jour, je te sculpte de mon âme, je t'insufflerai la vie, et tu peux vivre pour toujours. Pour toi, je crée des histoires,
je crée un monde. Here it is still a little too loud. Crée un monde. It's a little irritating, so I'm just gonna lower this down. Crée des histoires, je crée un monde. Et je ne laisse personne entrer. À toi, je promets le monde, je promets le ciel, je te promets tout ce que tu désires. Tous les jours, je te chanterai d'amour. Tes prières et l'amour sera la seule trace qui restera après nous. Quand le monde fou enfin nous trouve, je serai parti, mais toi, tu sauras de nous. Quand le monde You guys are a little too loud, dudes. après nous, quand le monde fou enfin nous trouve, je serai parti, mais toi, tu sauras. Le monde fou enfin nous trouve, je serai parti, mais toi, tu seras là pour toujours. Toujours. Alright, let's try something very stupid. Let's cut this and slice it up in 64 bits, like in 64 beats, and mute every other one. Now, this is what we call in the business a horrible idea. Don't do this, please. Amour, une promesse, un signe. Amour, une promesse, un signe. Amour, une promesse, un signe. All right. That's basically my approach for mixing vocals. I mean comping first, then mixing. But obviously, my next step is gonna be adding a ton of harmonies and layering it, and then we're gonna begin finalizing the mix, mastering, and then publishing. I am excited for this. All right. If you're watching this sometime in the future, thank you. Stay safe, stay sane, and yeah, see ya. Pour toujours, pour toi, je crée